Kardom, pining aningkan MLA kilik koson pensi chelang rappet Congress I lapen APHLC hini chelang rappet pensi kerem ma. Laso a-video lo, laso latum arju-ik tha, akhema laso kerem abangke ning oipik, aning yanggipik latum party ni ke. Laso aputhaksi neli laso abang latum ta chinilo kopi athesi rem ma, tebonta neli ahin pen matha nang abangke la ison sonni neli kamathasi non latum aphan chethan nang pulo de, lasi hala papa hule o hatum ke hilik kaman pen kechelang rappet ASDC kangtang ne pulo. Ba asong asong social organization loksi ko-an ne 22, 24 pu-an ta do jo, ta bang ta remdet. Ha ke hai ke BJP le lethot lethot. Lason athaksi la pining kedamtang ta Congress I ke All India pulo, APHLC ke second, latum ke opposition party Karbi Anglong kangtang ne pulo pu. Ha pajut abangke inut ta MLA haidunde Congress pen kachelang nak lang ke. Lasi komatlo chokche abangke. Lasi neli pudam ke lapulo de ha. Kechokche kechengsi ke laphenlo star campaign pu dodun mati ha Delhi pen vangvang he. Ba nahok pen nok kethe nai nai kethek nai nai. Lason abangke Assam along ave hala Rahul Gandhi. Lason abangke hala rong Karbi Anglong abangke vangvedet apotlo isi abangke. Ako hini langdamlo nang, J I Kathar lapen Roton sir abangke alangtum abangsi star campaign mani apot atum meeting rally along mass rally atum dorap chomsi latum abangsi rap hang than ni apot. Non latum abangke lason abang vivedet, alangtum abang pilo ticket chi-en thudet. Lapu nang ta hala Congress abang hala Sonia Gandhi si Prime Minister chore ingta chuchi mati abang. Lasi latum le ticket en-edet asonte hedi. Neli ahin pen matha nang ke hala no phreng mati alangtum campaign pame pute haiji inut bak ke noi latum ta parlin thuro. Lapen kethom abangke latum Angtong Ingti Kathar aphan ta ticket ta pipe pipe ta cheponkri nangji apotlo, alam paningjidun longji rat athengno hedi. Angtong Ingti Kathar ta un-an rapdunji apotlo la. Lapen kehai Yangring ta dolo. Pen dothulang latum abangke kekom ne ta alliance pu abangke chiklo jon throk kekom aphrang pensi latum alliance det ni apotlo. Anke rong atok anu ta latum damlongji apotlo. Hala papa hule damlongledet puson hedi. Tema le heke ticket kachithi hai ta do mati, rong aphan than nang pame longledet apotlo latum abangke. Lapen ako neli ahin pen matha dam abangke hala APHLC ta aru ongthu ongchot. Example is HSDF. Lasi divided we fall pu chini tangdet tangdet ta lo mati di. Latum ke divide lo, chetorok lo, upai avesi Congress pen alliance thulo. Anke lake united pulo. Ingta rem thudet jo, koson nang cheplang thu thek nangji. Lasi laso cheplang thek abangke nangtum ta chinilo de, neli ta non. Ako isi ko langdam thulo la isi abangke la Congress I lapen APHLC latum he mass rally hedi hala LA constituency along kepado thekthe ajoine pensi latum abangke kerem-ilo. Lapen pajutsi abangke lapenlo ning oi re neli nangtum aphan sorsar nangnanglo APHLC kejai abang abangke hala sir J I Kathar abangke jokludet nangnanglo. Athema kedamtang abang abangke alang abangke kopilo ma kachomatha thu bang ayar abangke bang kere. Je candidate abangke bang opposition pa declare etlo nangpo. Alang abangke ketong thu president lo pu ma hedi. Ha bang BJP candidate la declare kle ko abangke ticket long-et-etlo latum abangke. Lapen Bikram Hanse ke kepu. Anke bang helo dak ke pham to joi ke la. Anke alang abangke la-an kethe kere abangke. Ladak abangke alang abangke rat aphan chongthui binong lo, lake alang acheparem a policy lo. Hala divided we fall pu adim abangsi hala LA constituency Lumbajong abang along abangsi alang ithurdun. Athema dak ke Rajen Timung APHLC abangke alang chinilo lo la abangke hadak abangke ne remdunji pu abangke. Alang matha abangke Diphu ke abang ni lo, alang e dokhorpo pulo, Delhi le kadokhor, Dispur le kadokhor puson lo. Ta Diphu along abangke alang abangke hadak abangke hala HSDF dokok, APHLC amonit kangta hadak alang lasi alang e chinilo si hadak ithurdun lake alang rat aphan kachongthui lo. Lapen hadak abangke arloso alongsi keremdun ta hiri lo Niso Terangpi along abangke. Lasi arloso aphan pahaidunji abudhi si alang Diphu pensi kethurdunlo, athe alang abangke ticket abangke ha aphisi si che-en nangji apotlo alang ke advance declare det ajoine si, la J I Kathar abangke kajoklu mane alang abangke rat aphan abangke kachongthui akiri asonsi thekdam longlo. Lapen sonni abangke alang abangke kopilo, alangli la-an sahos dote hala Sir Tuliram Ronghang alongsi alang abangke MLA chithi dun-e mate hai rem seta. alang sahos do pute. Ladaksi theklongdaklo alang abangke sahos ave, la Tuliram along abangke. Lasi hala pachelai ta dolo bo, hala council along le meeting along le lam chebhongdun le aphi abangke chepachingsam le ya Kathar pule. Nang abangke ekdom nangning thirong tiktik ke ho. Aning thirong tiktik ta Tuliram. Tame la setting mate Tuliram atolot si do nangnaklo la abangke. Nangning thiri no Tuliram kaita. Ne nanglong si dolo. Ne kaita ne nangphan nangrapver pu nangnaklo. Lasi alang abangke sahos ave Tuliram along ke kethurdun haihe si. Alang abangke pham patotji aphan nangsi advance ticket endetlo, Lumbajong me thurdunlo, rem ta remdetlo. Lasi ladak ke J I Kathar ta jokludet pu laso video neli kabonai ponlo dei. Lapen Roton sir abang ta alang kehai kali dei, kerem par-i thupra. Athe mane alang abang ta ladak chinilorlo, ladak ke Surjya Rongphar ke ne pulo, bang song tangka dopik hailo ta. Anke ladak ta abang ta ticket abangke aphi declare lo, ladak ta bang Surjya abangsi toidun plotlo kethek abangke. Anke dak ta un-edetlo. Lasi la Sir J I Kathar, la APHLC lapen Congress a kachelang atomo ke, ahok atomo abangke, a history abangke, la-an pensi neli nangtum aphan chethan long, chethan dei chokchokche ta. Lasi la comments along pitha lapen subscribe pitha, lason a video vanthu bomji aphan dei. Kardom.